Бу жумабыз, иншааллагь, бу жума гюнге байлавлу болажакъ, гьар заманда да сёйленгендир, эшитгендир. Бу ислам динде бирев де эшитмеген насигьат болмай. Къуран, аят, гьадис. Гьар затны оьзюню эдеби бола, къардашлар. Шуну айтды жумада, шуну айтды жумада, шуну айтды жумада. Сен орда насигьат этип турасан тюпде. Гьатта бу подвалда болуп турагъан затланы сен билмейсен. Шо бир эдепсиз кюйде. Шону да биз де билебиз. Къуп-къуру айта турмай, оьзлер англар деп айтылып къала. Бир тилев ёлунда айтайыкъ, шунда, жумагъа гелегенде сама, дагъы болмагъанда шо телефонну машинде къоюгъуз. Гьали мунда уллулар болмагъанмы, гьали тюпге тюшюп къарасанг, гьатта гьалкъа болуп, дёгерек болуп олтуруп, шо телефонну уьстюнде. Межитни ичинде телефон неге тарыкъдыр 15, ярым сагьатгъа? Шулай эдеп яхшы зат, арив зат. Оьзюню гьюрмети булан, эдеби булан этгенде йимик ибадат ерине гелмей. Огъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не деп айта? Бир агьамият берип къарайыкъ. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалламны лап ювукъ асгьабларындан. Къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам, Пайхаммар айтды деп Абу Гьурайрат айта. Ман таваддаа, дей. Ким гиши намаз жувунса, дей. Намаз жувунуп, ай, жумагъа гелсе деп айта амма. Шону Расулуллагь айтагъан заманда намаз жувунуп жумагъа гелсе деп айтып къоймай, шогъар къошгъан сёзлери бар. Ман таваддаа фа агьсанал вудуа, дей. Ким гиши намаз жувунса, дей, ай, шо жувунагъан намазын арив этип жувунса деп айта. Намаз жувунмакъны суннатлары бар, борчлары бар. Нечик жувунма тарыкъ, нечик этме тарыкъ, жувунагъанда нечик болма тарыкъ, намаз жувунуп битгенде охулагъан дуалары бар. Аллагь рагьму этме сюе, кёп ёллары бар. Ман таваддаа фа агьсанал вудуа, дей. Ва дагъы да арив де жувунса, дей. Намаз жувунагъан санларын арив этип жувса, дей. Тийишли кюйде жувунса, дей. Намазда жувунуп барыгъыз деп бизге агьамият берди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сумма атал жумуата. Сонг шо адам тийишли кюйде де жувунуп, жумагъа деп айтып алгъасап шо адам гелсе, ондан сонг не айта? Фастамаа, дей. Жумагъа да гелип, имамны насигьатына да тынгласа, дей. Тынглайгъанда да ва ансата, дей, ва дагъы да индемей, тинг де турса, дей. Шо заманда не бола шо адамгъа, дей? Гъуфира лагьу ма байнагьу ва байнал жумуатил ухра. Шо оьзю къылагъан, гелген жуманы да, бириси жуманы да арасындагъы этген уллу гюнагьлар болмагъан сонг, Аллагьу Таала шону гюнагьларындан гечилер, гечер, къардашлар. Жувундунг, бардынг, жума къылдынг, чыкъдынг деп айтып къоймагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаллам. Ким гиши намаз жувунса, дей, фа агьсанал вудуа, шо намаз жувунагъанлыгъында мекенли кюйде жувунса, дей. Нечик гесип айта? Сонг жумагъа гелсе, дей, жумагъа гелгенде де сёйлемей де турса, дей, тынглап, сёйлемей, индемей, тынглап турагъандан сонг да индемей турса, дей. Индемей турамы да? Бары да буюмун битдирип, бир клубгъа, базаргъа баргъанда йимик тап-паракъат бола. Жумада ёлугъалыбыз онда, дей. Жумада дос-къардашгъа ёлукъма гелеген ер тюгюл, этип тавба да, Пайхаммаргъа салаватлар да сала туруп, алдындагъы гюнню жума гечеден башлап онгарылып, чачын, башын, мыйыгъын, тырнагъын онгарып, Аллагьгъа ёлукъма гелеген ер. Аллагь булан мунажатгъа гелеген адам. Тез гелип етишип болсанг, бираз этикафгъа олтур. О Кагьф сураны оху. Бу онда, мунда гёр, къыргъа чыкъгъанда гёр. Бир оьзюню эдеплери, оьзюню кююне муна юрютмесенг, шу жуманы къылгъанда мунча савап бола, онча савап бола деп айтабыз. Шо саваплар болмай къала, ерине гелмей, къардаш. Ерине гелмей. Ай, борчдан къутулмакъ болур, борчдан. Гьали биз аны айтаман десенг, огъар къагъып айта дей, бугъар къагъып айта дей. Олай зат ёкъ. Бу гьар ким оьзюню, Аллагьны алдында гьар ким оьзю къутулуп болса таман. Мен магъа жавап берип болсам яхшы да Аллагьгъа. Умут этемен де, иншааллагь, Аллагь рагьмат этер, биз зайып къуллар деп айтып. Не бар шо, муна жагьиллер бар шунда. Муна шу кюйде геле жумагъа. Эшитмеген, билмеген. Гьар узун енгли гёлмек гийип гелгиз, гелеген заманда жумагъа, къардашлар. Исси вакъти буса да шуну ичи арив салкъын. Башыгъызны арив ябып гелигиз. Бу жума боламы десенг, бола жуманг. Жуманг къабул да бола, иншааллагь. Болгъан булан, башын япгъанда йимик, арив саламат къайда гелгенде йимик, о савабны алмайсыз. Алимлер айта, башын ачып къылса да ярай, намаз бола дей. Болмай, бола, о башгъа. Гьатта имамлар бар, имам Ибну Гьажар йимик, булар Тугьфаларда. Башын ачып намаз къылмагъа карагьат этген имамлар бар. Башын ачып намаз къылмагъа. Борч намаз, жума намаз буланлар. Олар эшитмедик, билмедик, сиз хатиригизге огъар, бугъар, олай эсигизге гелмес, мен бар затны айтаман сизге. Бу жумагъа гелеген заманда да бираз эркин гёлмегинг, бираз эркин къаркъарангны, суждагъа баргъанда гьар санынг айры гёрсетмейген кюйде эркин опуракъ гийип гелигиз гелегенде де. Эргишини де бар авраты, къатынгишини де бар авраты. Англашыламы шуну мен айтагъаным? Бираз эркин затны. Арив енглери узун гёлмекни. Неге, биз жумагъа гелебиз чи, Аллагьны уьюне гелебиз чи. Муна Аби Магьмуд Туражи бир насигьат этген заманда бир гьакимге барагъанда нечик бара дегиз дей. Бир патса йимик гийип, спортивный шалбар да чыгъарып, гьар санынгны да гийип, футболка да барамысан да. Аякъ гийимлеринг ёкъ буса, янгы ботинкалар аласан, янгы гёлмек аласан, бир главагъа, бир гьаким уьстюне барамысан сен. Эгер шонда мени бир, не затдыр бу, пацан деп айтып къоймасын деп айтып. Бу чу Аллагьны уью чю, уланлар. Сизден артыкъ болуп да тюгюл, кем гёрюп де тюгюл. Тек жумагъа гелегенде гьар башыгъызгъа да байлагъыз. Гийигиз. Негьакъ айтмагъан чы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, башын ачып къылгъан намазгъа мунчакъы савап бола деп айтмагъан. Чалма, башы ябып, чалма гийип къылгъан намазгъа нечакъы савапларын артыкъ этип язып айтып тура чы Расул, эшитгенбиз чи барысын. Шу не затны англата? Яланбаш намаз къылгъан гишиге мунча савап бола деп эшитмегенбиз. Бир гьадисде де мен уллу алимлеге сорап да къарагъанман, къайда баргъанда сорап да къарагъанман. Мен сорагъанларым дюньядан тайгъанлары да бар, савлары да бар. Арап алимлеге де сорагъанман, мен бары да китапны гёрюп боламан, мен гёрмегенмен китапда деп айтмайман, мен киммен мен? Бир сама Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам башын ачып, яланбаш намаз къылгъан деп айтагъан затланы биз гёрмегенбиз китапларда дей. Башына чалма гийип къылса, янбашына ери чалмасы бираз узун болса, мунча савап бола деп айтып айта бары да. Шу нечик болуп токътай? Шу бидъа болуп токътай. Шу арив затлар тюгюл, эдеби тюгюл намазны. Биз гиччи заманда шу Къалкъавул межитде ишлей эдик шонда. Уллу къартлар бар эди, Шагьман агъа. Уьстюбюз нас кюйде, ишлеме рагьат бола эди, енгсиз кюйде имам алгъа барып чыкъдым. Къайнашып бир къувалап чыгъарма аз къойду мени шо уллулар. Чыгъартгъа багъып, къайда барасан, къысгъа енглеринг булан, имам болма бизин алдыбызда деп айтып. Сен шулай Аллагьны алдында хушуъ тарыкъ, инсанны юреги бираз алаша, сынмагъа тарыкъ болалар. Гьали шагьарларда боласан, бир заправка межитлерде бола. Бир тошун да чыгъарып, бир къоркъув ёкъ, бир зорба зат болуп, эретуруп, индемей, бир де башгъа туруп къарагъан адамгъа уруп къояман шу намаз. Бир юмшакъ болуп, алдынга къарап. Тар ончакъы шалбар, башгъа ерде гийим гиемсегиз де, шу жумагъа гелеген заманда шу сыпат этип, колготка этип, шу шалбарын гийип гелмегиз шунда. Мен Агьмат Али деп айтмайман, общий айтаман. Шуну общий айтаман. Арив енгли гёлмек де гийип, арив алдыгъызгъа да къарап, арив башыгъызгъа зат да гийип, гиччи. Уьйде башгъа вакъти бажарылмай буса, хотя бы жумагъа гелегенде сама шугъар биз къаркъарабызны уьйретмесек, шу эдеби болмай шуну. Гелегенде де Пайхаммаргъа салават сала туруп гелигиз дей. Расулуллагь шолай деп айтгъан заманда, мен эшитемен, жума гюн салават сала туруп гелигиз деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Ибну Мажагь, Тирмизиде риваят этген гьадислерде. Магь, я Расулаллагь, сен нечик эшитип боласан? Сен дюньядан тайгъан заманда да сен къабургъа гёмюлесен, сюек чанг-хум болуп, чирип этлер бите чи. Нечик эшитип боласан сен бизин салаватны деп айтды дей. Аллагьу Таала пайхаммарланы этлерин топуракъгъа гьарам этген, бизин къаркъараларыбыз чиримей деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо кюйде пайхаммарланы варислериники де чиримей. Яхшы салигьинлериники. Нече йыл заманлар гетген заманда, къабурун ачгъан заманда сюеги саппа-сав чыкъгъанлар бар. Муна Халимбек авулда Къазанышлы Абу Супиян Акаевни эр къардашы Абу Юсуп, Аминагъа айта туруп эшитгенмен. Нечелер тюшюнде гёрюне, тюшюнде. Яр, мени къарагъыз, мени кююме деп. Бир нече керенлер гёрген заманда Абу Супиян, бу янгыз зат тюгюл, гишиден чыкъгъан бир яшыртгъын хабар тюгюл, савлай бары да халкъ биле. Къазаноклар бармы, Гобдендеги уллу алимлер бармы, барына чакъырып, Абу Супиян уллу жыйын этип, мажлис этип, шу мени оьлген къардашым гьар нече керен тюшюмде айланып-айланып гёрюне магъа. Шу Халимбек авулу, шу зиратларда шону Абу Юсуп зияраты. Не деп айтасыз магъа деп айтды. Абу Супиян, сагъа борч, шону ач деп айтды къабурун дей. Шону янгыз ачмайым деп, ёлдашлардан булан къаза къабурун. Оьзю Абу Супиян рагьимагьуллагь айтгъан, шону гьалтына, тахталарына чыкъгъан заманда магъа айтасыз деп айтгъан. Эй, чирип айра бузукъ буса, еринде къоюп къояман деп. Уллу Абу Супиян, къангаларына етишдик деген, къабур къазагъан уланлар. Абу Супиян тюше янгыз къабургъа. Астаракъ къангасын ачып къарай, аякъ янында хадара йимик сув бар жыйылып гьалтны ичинде. Гебинлери де чириген, бугюн гёмгенде йимик шону къаркъарасы чиримеген кюйде табулуп. Ондан бери нече йыллар гетген. Яр, къардашым, бир супилер булан айланып, шулай сугьбатлагъа, мавлетлеге барып, шулай дагъыр-дугъур деп тура. Абу Супиян уллу алим адам чы, магъа дарсгъа да гелмей, бу илмудан да пайы ёкъ ончакъы. Бир дарвиш болуп шулай айланып тура, заманын негьакъ йиберип тура деп тургъан сагъа. Сени ишинг Аллагь булан башгъача болгъан ки, сени гьалинг-кююнгню, янгыдан гебинлер де гелтирип, шо сувун да тайдырып, шону кюйлеп, гебинлеп, къайтарып ерине салып, гелигиз, уланлар, къарагъыз, мен бузулгъан тураны оьзгелени де гёрсетди Абу Супиян ачып. Оьзюню девюрюндегилер айтды, биз де бардыкъ шонда деп, уллу адамлар айтагъан затны мен эшитдим дейди. Шо Къазанышгъа баргъан заманда 85-нчи йылларда бир уллу къарт гиши бар шонда, Къарабудагъгентли Абу Къасум деп. Шо Амин агъавну танып, шонда Къазанышгъа геледи сёйлеме. Мен Абу Супиянны мадрасасында охугъанман дейди, шо гиши айтады. Биз, магъа он нече йыл болгъан заманда шону тутуп алып гетди. Шунчакъы китабы барды, тав йимик ортагъа гелип шо гьукумат яллатды шону бары да китабын. 11 ат арбагъа дедим, оьгюз арбагъа дедим, ялгъан болмасын. Шо гиши айтагъанда Аминни къырыйында мен де барман. Шончакъы китаплар гелип, шо Къазанышны ортасына гелип якъды. Гёзюбюз гёре туруп, шу бир кагъаз гетди оьрге багъып, ялындан, гьали де бара, дагъы да бара, дагъы тюшмеди. Ажайып болуп къалдыкъ шогъар, яшлар барыбыз да къарагъан шогъар деп айтды. Шулай Аллагьу Таалагъа сыйынгъан, Аллагьу Тааланы тапгъан адамлар уланлар шулар. Шоланы китапларына къарасанг да, къылыкъ китапларына, башгъа шолагъа ушагъанлагъа къарасанг да, бириси де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын не этген, не этип юрюген, жума барагъаны не этген, намазгъа барагъаны не этген. Мунда бир гюч сынама да, оьзюню мускулларын гёрсетме де гелеген ер тюгюл бу. Арив эркин опуракъ да гий, бираз эркин шалбар да гий, бираз сабур, саламат болуп, давлап къойса да, эришип къойса да, арив кююгюз булан эдепли кюйде гелип, эдепли чыгъагъан ер. Ону узатма болсанг чы яхшы, хотя бы шу жуманы сама шу кюйде этме къаст этейик, уланлар. Гьали бу алдагъы нечик гетген буса да, муна ана шунда бары жагьиллер гёрюп чыгъар. Башгъа кем ярамайым десенг ярай. Намазынг боламы? Бола, къабул бола. Дагъы да савап яхшы болагъан кюйде, 400 даража артыкъ болагъан кюйде, неге гелем? Аварабызны гетирип шунда олтургъан чы биз. Мен нече керен айтгъанман, гьали 10 манат, ой, нечедир будай, 15 манат. 18 манат береген гиши бар буса, шогъар сатамсан будайынгны, шону шо 15 манатгъа сатамсан. 10 кепек артыкъ береген гишиге беремен, менден алды. Не 3 манатлар, 2 манатлар. Шо кюйде Аллагьу Таала да сюе, къардашлар. Оьзюгер, оьзюню къуллары тийишли кюйде болгъанны, тийишли кюйде этгенни. وزيادة ثلاثة أيام, дагъы да артында гьадис битмеген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо кюйде, шо жума гюнде, шо кюйде эки де жуманы арасында да гюнагьлары гечилир, дагъы да уьч гюнге ерли узатылар дей. ومن مس الحصى فقد لغا. رواه مسلم، Абу Давуд. Шо жуманы ичинде имам шо хутба этеген заманда о бир увакъ чакъалар, затлар болгъан. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманында бу гьали йимик халы-халча болмагъан оланы межитинде. Юмшакъ хумда, къайырчакъда намаз къыла. Шону чакъаланы тайдырайым гьали, адамлагъа аякъларына авуртар, тобугъуна тийсе, инжир деп айтып, шо чакъаланы тайдырып, шогъар башгъа затгъа агьамият берип къойса да, فقد لغا, шо гишини жумасы ёкъдур деп айтды дей. Шу Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтды, мен эшитдим шу кюйде, шу кюйде деп, Абу Гьурайра разияллагьу ангьу айта болалар. Шу инсан Пайхаммар булан болгъан адам. 4000-ден де кёп, 5000 гьадисни гёнгюнден билегенге бу Абу Гьурайра Абдурагьман шек ёкъ. Иснады бар заты да булан. 5000 гьадисни гёнгюнден билеген адам. Унчакъы да кёп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан болушлукъ этип, ону къырыйында тургъан асгьаблардан бу. Абу Гьурайра, Абу Гьурайра деп аты сизге танышдыр бу. Къырыйына бир сёйлейген адам бар буса да, хутба этеген заман: «Эй, сёйлеме, мен яман затны айтмайман чы, бу дюнья къалмагъалдан токътатаман», — деп айтып, шогъар замечание этсенг де, сени жуманг ёкъ. Шончакъы да тинг турмакълыкъны, шончакъы да эдеби булан турмакълыкъны гёрсете болалар. Мени подвалдагъылар эшите буса да билмеймен, эсиме гелип эшитеди деп айтып. Ибну Мажагь. Гьали энни муна не деп айта? فقد لغا деп айтагъаны, أي معناه خاب من الأجر. Шо жума гюнде жума намаз къылгъанлыгъы, шону савабы болмас шо адамгъа дей. Бир-бир имамлар айта, бир къылда: «صارت جمعته ظهرا». Шо гишини къылагъан жума намазы борчдан къутулгъан болуп, бир тюш намаз къылгъан нечик болур. Аллагьу Таала шо вакътингни ибадатсыз, мени эсгермеген кюйде сен вакътингни оьтгердинг деп айтып, шо беклев болмас. Ва амма тек шо жума намазны къылгъанлыгъы шо савап да чы болмас шогъар дей болалар. Шо саялы биз къаст этейик. Нечакъы бола буса да онгарылып, арив салаватлар сала туруп, арив парахат болуп, арив гийинип, эдепли кюйде. Шондан башласанг, къалгъан затларынг да шогъар байлавлу болуп гетмеге умут. Шунда Чеченге баргъан заманда бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асарлары гелген деп, енгери ёкъ адамны Пайхаммаргъа гьюрмет этип, шунда гьар бир асары бар деп, межитге гирме де къоймайды. Гёлмек гийип, зат гийип гиригиз деп айтып. Сен нечакъы эдепни, гьюрметни тутсанг, шо сени алгъа багъып алып бара. Иманынга иман къошулмагъа кёмек бола. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Рабби, барыбызгъа да. Узакъ этмей къояйым. Иншааллагь, англашылар деп айтып эсиме геле. Нече къыйын буса да, шу гелеген жумагъа бир алмашынув болагъан кюйде шолар къаст этейик, уланлар. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر.